Tere kõigile! Täna ma räägin teile sellest, kuidas ma sattusin oma esimest kodukina ostma, mis andis tõuke selleks, et ma üldse ostaksin oma esimese receiver ja kõlarit. Tegelikult on igal ühel mingisugune lugu, mis ajendab teda siis ostma kõlareid, mingit võimendust, mingit sellise asju, kas siis sõbra juures kuulates või mingit muud moodi, et ja noh, ka minuga juhtus tegelikult sama sarnane asi. Nimelt, sellest on nüüd 20 aastat möödas, ma arvan, see oli aastal 98, sattusin ma täiesti, minu jaoks täiesti võhiõõraste inimeste juurde vaatama sellist seriaali nagu Ally McBeal. Ja see jooksis Soome MTV3-st, ma arvan. Ja see oli stereoheliga, mis selle ajal oli tegelikult tõeline haruldus. Et Eesti telekanalid olid kõik monohelis ja ka enamik teisi telekanalid, mida Eestis näidati, olid monos. Ja nendel inimestel oli siis ühendatud teleri järgi peimendi. Ma arvan, mingi Sony ja vist oli ka Sony kõranda kõlarid. Ja läbi nende Ally McBeali kuulamine oli minu jaoks tõeline elamus. Sisult ma istusin, vaatsin Ally McBeali ja kuulasin suu ammuli seda heli, mis seal tuli, sest see oli minu jaoks niivõrd äge. See oli nagu kinos. Noh, jah, sellel oli juba kosmosekino olemas, juba mitu aastat olnud, kui ma ette mäletan, mis oli siis nii-öelda Dolby Digital heliga, väga haruldane, väga uhke, aga noh, see mõte, et selline asi saaks olla kodus ja see oleks nagu äge, noh, seda ei olnud mul tegelikult pähe tulnud. Aga kui ma seal siis kuulasin seda, siis ma sain aru, et vau, ma tahan sellist asja endale koju. Ma tahan kuulata sama ägedat heli, sest isegi see kõige tavalisem komöödia, see reaal oli läbi nende kõlarite vaadates äge. Tavalises teleris see oli, noh, lihtsalt oli seriaal. Aga see heli tegi selle niivõrd palju paremaks minu jaoks. Nii et ma tahtsin kindlasti enda midagi sellist saada. Ja siis ma hakkasingi uurima, et mis see on, mis seal teleka all siis neil oli, mis suured kõlarid, mis värgid. Sest ma olin noor selle ajal ja minul oli, ma olin tal ostnud siis sellise muusikakeskuse, mis oli, noh, nagu ikka muusikakeskus, noh, midagi sellist, noh, otsin teile pildi internetist. Et noh, ka tänapäeval neid müüakse ja see tegi väga hea teli, aga minu muusikakeskus ei mänginud üldse seda viisi, nagu see tehnika, mis neil seal oli. Ja ma tahtsin seda saada, sest muusikakeskus nagu muutus hoopilt magedaks. Jah, ta tegi mingit tümakat, aga ikkagi, see oli mage. Võrreldes sellega oli see mage. Ja nii ma sattusingi siis sellesse kodukino maailma ja ei ole ma sealt tänaseni välja tulnud ja mul on hea meel, et ma vaatsin 20 aastat tagasi Soome MTV3-st Ally McBeali stereoheliga. Ja oi jah, see on üks tore meenutus ja ma olin tegelikult selle ära unustanud. Täiesti juhuslikult tuli meelde, et kuidas see asi kõik algas. Sest et mul oli nagu meeles, et see oli kuidagi teistmoodi, aga tegelikult ei olnud. Et noh, vana mälu teeb tükka. Vaat nii, et selline lugu siis minu poolt teile. Aga võite kommentaarides jätta näiteks oma lugusid, et kuidas teie sattusite näiteks oma esimesi kõlarid ostma või mis iganes värki. Et kindlasti oleks huvitav teada. Sellise lõbusa lookisega siis enda minevikust täna piirduks ja kõike head ning järgmise korrani.